Ovaj si zakrio pod stol, ovi ga izdiravaju. Ja sam isto pod stolom koga jebe ušao nam slijepi mišlje, nemamo ništa. Jebote, ova tebu, kaj je od njega? Jesi li ga? Evo ga idemo vidjet. Moramo ga vidjet. Čekaj da ga snimim na brzaka, ovo ide na YouTube. Otvori. Otvori. Čekaj, daj ga na svjetlo da ga vidimo. Vidi ga, brate. Da ga raširim. Slijepi miš pravi. A jebo mater, jesna si prko, ja ima miš? Džubre, jedno. Jesna ga, šta? Ljudi ga je razroslo. Haj ga izbaci vam. Haj ga izbaci, bala vam. Nemoj. Da ga izbaci tamo. Ide na YouTube svega mi. Dali ga. Hajde frkni ga, šta ga gledaš? Daj balan jebote u.